Aja, kayakka karap otursan? Aja, bir zat aytsam bağırmaysan ba? Ne zat? Bir ağzın tınbaydın bışık boldun go. Üstün üstten eşkin eşik turau. Şıkpay ne kıladı? Osı eşkin bazarga şekim kuşaklap keldim go men. Aytör bağına afitsant da morun jerip koydu. Yaşı köp söyleye berme awqatın çe. Kitemiz hazır. Tezirek hesabatlar tayarlap da soğumuz kereken. 3 gün uaktımız kaptı. Hemen mağlumatlar taqlap, orna koyup koyu kerek. Boldı. Sen aytkanda jan bar mı? Darhal orlaymız. Sonda şaqqan bolsan. Menekinde kosup silip tasta. Hazır kompüterine tastayman. Artur Jora. Selim aytsa da bir gap. Senki nesi? Hazirlesi batırman. Artur şay içsen be? O. Zor bolar edi. Eğer sen bana şay demlep bersen, men hesabatımda 3 minut tastayıp tastayman. Kasım, sağında. Men şay içpeymin. Kasım? Kaşandan beri şay içpeysen? O künü keşe ölüp içip jürgen go. Şaydı içmepsin, bu dünyaya gelmepsin. Ben buna Kasım'a hayranım ne? Salim'a dayı şay demlep beremin dese, kalay yak dedi. Men kerek bolsa zahar işer edim. Köp kapt koysa Artur, osu söylegen de etip, esabadın silegen de, büyüt uaktımız ketip oturmağın bular edi. Ballar bol de iki avara kapt koyun, onun orna mına esabatlarınızı tayarlan. Уақыт боп қапты ғой. Үйге қонақтар келу керек еді. Мына есабатларының азмаз шала қалған жер бар екен. Қасым, қалған өзің істеп тасайсыз ба? Не қонақ? Мен де барсам бола ма? Ау, азғандай жер қалған болса, бұрызылы жұмақлап кетшіш. Айтып отырмаң ғой, үйге сыйлы қонақтар келеді деп. Хе-хе, о айтқандай. Яхшы, таслап қоя бер. Hazır. Kasım. Men de derlik boldum. Ötünüş menikinde kosup silip tasla. Hazır sağan taslayman. Ho. Hiç nerse silmegen soñ go? Bär so tursunda turgo. Ha, harmanlar. Bar bolñ aga. Bar bol, bar bol. Salima, kaytayık. Hazır ajağa. Kompüterimde öşürüp alay. Hey Artur. Jaña dımasık sedin o. Neye etpey aldın? Joram san o. Seni kıymay kaldım. Bir özün oturup jene jınırıp ketersen. Өткір аға, ана біреу таусылған екен. Және біреуін әп келдім. Онда соның аузын ашып, бір-бірден айландыр. Яқшы.
Жигитлер. Бүйтүп отурушпаганыбызга да көп убакыт болгон экен, я? Жумуш, жумуш дейбиз. Негизи арасында сүйтүп отуруу керек экен, я? Дұрыс. Алла. Дұрыс айтасың. Бір арқа ейін жазылысып отырайық та. Салыйдың кәпінде жан бар. Бұрылары тез-тезін отырса беретін едік. Әзір заманы өзгерді ме? Я адамлар өзгерді ме түсінбедім. Кейінгі уақытлары хүрмет, ізет, сенім деген нәрселер қалып бара тұр ғой. Алып жіберейік. Ал алдық онда. Мен бірақ сіздерге сенемін жігіттер. Қасым. Өткір аға. Жұмысқа алғалы бері менің қасымда әме уақыт сүйеніш болып келгенсіз. Менен еш қашан қол көмегіңізді аямадыңыз. Сол үшін сіздерден жасыратын ешқандай сырым жоқ. Өткір аға, Артур, менде сіздерменен неше жылдан бері істесіп жатырмын. Менің де сіздерден жасыратын ешқандай сырым жоқ. Түспей қалды. Менің де сіздерден жасыратын ешқандай сырым жоқ. Мен де сіздерге толық сенемін. Артур, телефоныңды бір минутқа беріп тұр, қоңырау етіп алайын. Мә, беймәлел. Әзір бір минут шектілер. Амалық бар? Аманлық, амалық. Өткір, және бір-бірден ішпейміз бе? Болды. Қасым. Артур, қатынасығымыз мәңгі болсын. Ма, Артур, рахмет. Жігітлер, мен тезірек бір жерге барып қайтуым керек болып қалды. Амалық па? Аманлық. Өткен әпте біреуге уәде беріп қоя қойып ем, соң орнап қайтуым керек. О, қаяққа? Енді қызып отырғанда. Қазір келемін. Серікпей отыра тұрыңыз, жігітлер. Яқшы, яқшы, тез қайтарсаң. Болды, болды. Бәрібір сен ішпейсің ғой. Алып қайтсаң болды. Яқшы. Thank you.
O? Yine bir partiye basayım ya? Yok, ben şaşırdım. Yeni de kayta versek. Salıyla gelmedi. Mümkün cumhurlar pitbiyat kaçar. Asım. Salıyla kongur uyutup gör. Geleme gelmeyme. Yakşı. Телефону өшік. Мүмкін жұмыстары бітіп жатқан шығар. Онда қайта берейік. Артур, біздер азырақ ойнаймыз. Егер асығыс болсаң жүре бер. Болды, онда жүрдім мен. Яқшы. Яқшы, Қасым. Яқшы, Артур. Күтіп отыра бер, Салый. Демек, сіздердің хабарыңыз бар. Өткір, мені үскінге шим алдап келді. Енді сенің хилелерің маған өтпейді. Мені суаққа дейін алдап келдің, Өткір. Ойын, енді басланды. Жолынан
кезі келсе сілтеп достың қолынан. Ассаламу алейкум, кіші. Ау, келдіңіз бе, Мырзаға? Апа! Айнанайын, жаным балам, айнанайын. Қыдырып қайттың ба, балам? Ауа? Айнанайын. Әжем үйдеме? Ау, үйде сені күтіп отыр, бара ғой балам. Яқшы! Ай, ай, жүгірмей бар, жығылып қаласаң. Ал, кіші, айтқан затларыңыздың баярлығын алдым. Алдың ба? Ой, оу, жазады екенсіз ау, кіші. Енді бір айға дейін базарға бармайман. Берекет тап, Мырзаға. Құда қалесе, ертең сен үйленсең, сол дастырханның бәр затын көзім тасимын. Болады. Ауылда не жаңалық, кіші? Қатырасаң, Мырзаға. Өзі кеткенің кеше. Арадан бір күн өтті. Бір күнде не жаңалық болады? Ау, айтпақшы. Ана, сен сөйлешірген Гүлнара бар ғой? Соны бүрлер сорап кеп атырған құсайды. Рас па? Кім екен? Ауа. Ана, Гүлім деген. Саған сөйлесіп беремен деп, өзінің қайынсына сөйлесіпті. Жұрттың жеңгелері бәп бәле. Біздің жеңге нәп бәле деген болды ғой кіші. Жүре бір, аузымыздағы асты алдырып. Онда Гүлнарадан да үмітті үзе бер дейсің бе? Ай, қойшы Мырзаға, қапа болма. Негізі бар ғой, сол Гүлнараның шешесі маған дым жақпай тұғын еді. Болмаса оны қашан саған өзім тасқала тұғын едім ғой. Ай, Мырзаға, негізінде саған бар ғой, қаланың қызы жарасады ау. Ауа кіші, әйтеуір өйтіп, бүйтіп күнде алжастырасың. Қалан қызың қайықтан тауаман? Ана кинодағыдай болды ау. Жапон, жапон дейсің. Жапонды қайдан табамын енді деген болды ғой. Ау, өзіңде бір шаққан болсайшы сонда. Ау, сонша қалаға барып келіп, бір қызбенен сөйлеспегеніңе хайранмын. Ау, қатырасау ау кіші. Тап қалада қыздар танысайық деп жүріп жүрген шығар. Шайпай тайын ба кіші? Ау, тайын Мырзаға, сені күтіп отыр. Шайпай ішіп алайық. Жүр, апам да сені күтіп отыр. Сәлем. Компьютерімді көріп жібер, бір нәрсе тасыладым. Әзір. Кешегі мағлұматтарды ма? Қаридарлардым асығыс па деймін? Тездетіп жіберіпсіз ғой. Не қаридар? Білсек бола ма? Артур, жора. Әзірше сенің білім керек нәрсе емес. Кейін өзіңе бірінші болып айтамын. Сол күні мен қасымда болым керек. Себепсен мен жан жорамсың. Сырлы көз қарасылар. Менің әзір білгім кеп атыр. Айтса? Уақыты келсе біліп аласың, жора. Үндемей тым-тырыс істеп атқаныңызға қарағанда, жүдә ахметті нәрсе ме деймін? Сәлима, қасым айтпаса айтпасын, өзің айт. Мен қазір еш нәрсе деп айта алмаймын. Хәммесі анық болсын, содан кейін айтамын. Бұл не екеуіңіз ойласып алғансыз ба? Айтпасаңыз айтпай-ақ қойын. Сәлима, үйіңнің ішінің хабары бар ма? Неге демейсің, Сәлима? Әйтеуірі разы болатын шығар ау, Ең бастысы, сен яқ демесең болды. Маған яқ демең, Сәлима. Үйдің ішінің хабары бар. Бастысы, өзің яқ демесең болды. Мен үшін ең бақытты күн болады, Сәлима. Сені әлбетте бақытты етемін. Да қалесе. Сәлима, түсілікке торт жеуге қалай қарайсың? Жақсы болар еді. Онда жүр. Түсілік жұмақлануына да 45 минут уақыт бар екен.
Arkayın ülgüremiz. Artur Jora, jürt üstlükke çıkamız. Yok, miyle jümüslerin bulmadın. Bara berim. Miyle? Selim özür, kettik. Salı. Gülcemal'dan numarını terip SMS yazmadın mı? Yazdım. Gülcemal degen atı tavıp özüne jiberdim. Onda nege çıkpağan eken ya? Artur'dun telefonuna yazganın anık pa? Hava deymen. Artur'dun telefonunu alıp Gülcemal degen atı tavıp hazır baraman 10 minutten çıktırdıp SMS jiberdim. Dur. Gülcemal ansatlık benim kolga tüseceğim es. Başka bir yolunu oylap tabımız gerek. Katta aşım gelip durgan. Sonça vakit kuttum dalada durdum. Salı. Sen köp küyüp pise verme. Hemmesi bizleri oylağanday boladı. Tek asıkpağımız gerek. Sel sabırlı bolın. Sonda gana bizler maksetimizge jetemiz. Yakış. Yen ne yılamız? Bir kızdı urlau son şeylik en bolat de oylağan jokman. Ağa da. Hazırkı zamanda kız urlau tuğu bir ödün kışığına piştep kör. Şigitler. Onda mınanday kılamız. Gülcemal kimler menen dos bolup jür? Kayakka baradı. Üyüne neşede kaytadı. Hemmesin bilip alımız gerek. Kullası, kün tertibini bilmemiz gerek. Dürüst. Bizler sonda gana Gülcemal'da ansatlık benim kol kalamız. Aslında arkamdan bir şey kurat diye boylamağın edin. Me oğan hem mesirlerimde ait cürmen o. Şu orandan taptığın ısı çıkar. Men de hiç aklıma sidir almaya tırman. Sonda ne? Kasım sağan bir ağız aitpadı mı? Ava. Menin Salima jas köretini bile tura. Üyüne jauşı bergen. Ne? Men oğan oylap şürmen o. Salima'a kalay ki ölümde açacağım bulat dep. Karasam, kaşşan istip serp koygan eken. Men tek, ötkörünün karındası boğan üçün kısınıp jürbedim. Artur, kapa bolma. Yendi ne kılmakşısan? Men de sonu oylap jürmen. Gülcemal.
Маған сенің жәрдемің керек. Ау, яқшы. Қолыңнан келсе жәрдем беремен ғой. Көп күйіне бермесе? Гүлжамал. Қанша десең де мен саған тауып беремін. Бірақ Салима Қасымға тұрмысқа шықпау керек. Бәрібір ол оны бақытты ете алмайды. Қайдем. Қалай болады екен? Әммес жақсы болады. Саған қанша де керек еді? Бизнесіңді ашуға мен саған қалеген қаражатын тауып беремін. Болады. Бірақ ойланып қалдым. Саған мен қандай жәрдем бере аламын? Гүлжамал, білесің бе? Апа. Ау бала? Асқақларға су бердім. От салдым. Еттен олайын. Енді бар ғой, балам. Үйге бар, иіп отыр, яқшы ма? Мен ана Сарбаяған күнде барып келемін. Хей, неге? Ау, кейінші келіп атырған. Яқшы, Марта жаң қаяқта? Ау, ажаған сұяқта қызметте жүр ғой. Бар, үйге барып отыр, тоңып қаласаң, яқшы ма? Бибінас, сен бұлысың менен тек біздерге емес, Гүлжамалға да жақсылық істеген боласаң. Сіздер неге Гүлжамалдың ізіне түсіп алдыңыз? Қиын жағдайдан шығу үшін мүмкіндік саған бұл. Қанша керек десең, сонша береміз. Қайдем, азырақ ойланып көрсем бола ма? Бибінас, ойланып отыруға уақыт жоқ. Қанша керек десең, бәрі тайын. Сенің жәрдем бергеніңді ешкім білмейді. Бірақ бас тартсаң, жағдайың бұндан да бетер болып кетпесін тағы. Қайдем, білмей тұрман ау. Сали, сенген қызың ұсыма? Бәрін түсінетті бедің ғой. Жүр кеттік. Бибінас, контракт бұлыңды төлеп, оқуыңды дауым етіруің үшін зор үмкан етеді ғой саған. Сенен бұл күткен жоқ еді. Болса, Сали. Тоқтан. Ау, қойсақ ше,
Bir kevle geletti ben boylamaysan ay. Kaydım. Aytsam bekin. Ya aytpasam bekin. Sunday huanşlı künündi aytpağanım mahul şuğar. Aşırın tkeldirme Gülcemal. Nizat aytsa? Şura. Yen ne kılsan da faydası yok. Uaqtı sizge qaytara almaysan. Gülcemal. Sağan bir nerse aytayım ba? Ayt. Bırak eşimge aytpayman dep, ant iş. Ortamızda kalsın. Ant iş emen. Jani ne boldu? Ne kılayın endi? Oquda dekanımız ben kuratorımız janımda alıvatır. Hemme kontraktın tölep bolğan. Şurda jetimlerde tölegen. Men bir özüm kalğanman. Sen ol janı uluma qam jeme? Sen arada uluma joqsan. Eğer sonda jağday bolıp qala qoysa, sen bizlerdi, bizler seni tanımaymız. Qala berse nizamda bizler tarepte. Köptin arzuların urlağan dünya ant etip vadede turmağan dünya dami berip bağda ölettin bahıttan kıyalğa kılıp mas aldağan dünya talayğa bak berir saray saldırğan bir yüde ayrılık dertten soldurgan sanat gibi bir yüde ahtan şandırgan şuaksız soraulu bir kim dünya.